Meski prestasi sepak bola nasional belum diperhitungkan, Indonesia tidak pernah kehabisan bibit pemain. Salah satunya adalah Jack Brown. Anak berusia 12 tahun ini merupakan peraih predikat The World Skill Test 2012 yang diselenggarakan Manchester United. Jack Brown menyimpan mimpi untuk memperkuat timnas Indonesia. Berikut ini liputannya. Tepuk tangan bergemuruh di markas Manchester United Old Trafford, Inggris, ketika anak berusia 12 tahun ini memasuki stadion. Siapa sangka, anak yang meraih penghargaan The World Skill Test 2012 ini adalah anak Indonesia. Dialah Jack Brown, anak kelahiran Jakarta. Ibunya Indah Brown berasal dari Palembang, dan ayahnya Lance Brown berasal dari Inggris. Jack Brown meraih penghargaan skill terbaik setelah menyisihkan anak-anak dari 18 negara. Penghargaan dari Manchester United Soccer School ini merupakan salah satu dari sederet penghargaan yang pernah diraihnya. Walaupun lebih banyak tinggal di Dubai, Uni Emirat Arab, namun Jack Brown sangat mencintai Indonesia. Ia pun selalu meluangkan waktu untuk bermain bersama anak-anak di Indonesia, misalnya saat ia mengunjungi Yayasan Humanis di Bintaro. Selain ikut belajar bersama, ia pun bermain bersama. Jack Brown menyimpan impian untuk menjadi pemain sepak bola profesional, termasuk memperkuat tim Indonesia. Aku mau main buat tim Inggris dulu, langsung habis. Kalau aku udah gede, aku mau main sama Indonesia. Karena aku fokus sama confident sama sendiri, langsung aku bisa menang. Sejak kecil, Jack Brown dan kakaknya George Brown memang menyukai sepak bola. Jalan menuju Inggris pun terbuka setelah mengikuti football camp pada musim libur sekolah. Untuk meningkatkan skill sepak bola, Jack dan George akan hijrah ke Inggris. Mereka memutuskan mereka harus pindah ke Inggris untuk memperdalam sepak bola mereka. So, September ini berdua-duanya akan pindah ke Inggris untuk sekolah. Sekolah akademi dan sekolah football. Saat tampil di Inggris, Jack Brown mendapat pujian dari pelatih Manchester United, Sir Alex Ferguson. Dengan berencana hijrah ke Inggris, Jack Brown berharap bisa bergabung dengan klub berjuluk Setan Merah itu. Putra Mahendra dan Junaidi Setiawan melaporkan dari Jakarta.